Къурманнга кесилген мал, ала не малладыла? Ала юч тюрлю боладыла. Тюе мал, тууар мал эмда уакъ аякълы, къой бла эчки. Адам тюе малны кессе, кеси джангыз кессе, не тюе малны, не тууар малны, ол ашхыды. Алай а Аллах субханаху уа тагъала дининде бизге джумушакълыкъ этгенди да, бизге аллай эркинлик бергенди. Тюе мал бла тууар малны кессе адам, анда джетеулен болуб бирлеширге боллукъдула. Джетеулен болуб бирлешиб, къурман этебиз деб, ол ниет бла тюени неда тууар малны кесселе, аланы къурманлары, альхамдулиллях, тийишеди. Джетеуленден аз адам этсе боламыды, огъесе болмаймыды? Альхамдулиллях, анда да джокъду хата. Джетеулен болмай, бешеулен болса да, ючеулен болса да, экеулен болса да, альхамдулиллях, ол къурман толуду, тыйыншлыды, ашхыды. Тууарда да алайды, тюе малда да алайды. Амма къой малны неда эчки малны хар адам башына бир мал болургъа керекди. Сора бу сёзню айтсакъ, энтда эсгерилирге тыйыншлысы не затды? Адам къой мал неда эчки мал кессе, бир юйдегиде, талай бир башы болгъан юйдегиде хар адам башына кесергеми керекди, огъесе юйдегини башчысы кессе, къой малны кессе, эчки малны кессе да, ол сау юйдегиге джетемиди, огъесе къалай болады? Иншааллах, юйдегини башчысы бир мал кессе, ол анга джетишген этеди, тийишген этеди. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам кесгени алай болгъан этгенди. Менден, мени ахлумдан, энди мени умметимден да Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам алай этиб кесген этгенди. Сора бир юйдегиде биреулен кессе, ол джетишеди, тийишеди, иншааллах.